Mũtai, ũla nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui ya umĩlonĩ wa sua, kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa ndatwaĩĩsya ĩseso ya ũvikĩĩa kwĩthĩwa ndanenga mbasarĩ syana syake. Mwandĩki witũ wa maũvoo Titus Kavinga nũtũmbanĩsye ripoti ĩsu kwa ũliku. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui ya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbithu Kambai aineena ĩtina wa kũnyaĩĩkya ilovia sya mbasarĩ ovisinĩ wa kĩnandũ kya CDF Sombe, nĩwamwenda mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kũũngamya maũndũ ma kũlulutĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala Mbai waweta Raila nĩwaĩle kũnenga ndaĩa wendi wa ene nthĩ ma Kenya ũla masakũie matukũ 9 mweinĩ wa 8 kwa kũmũnyuva Mũsumbĩ William Ruto, aiweta mĩatĩanĩo ĩla ĩvanĩĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei ndĩsa ũtethya mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Eka siasa, mwalika siasanĩ vaiwa mũndũ wa kũsindwa na mũndũ ũla ũkũsinda. Thaitĩ nongamĩte Kitui East. Vaa vanasakũa MCA, ala ũnangamĩte nĩmasindwa na nĩmavindisye. Tĩneena MPs, ala nongamĩte namo masindwa na nĩmavindisye. Kũneena magavana, ala manongamĩte na gavana Malombe masindwa na nĩmavindisye. Ĩndĩ ve constant, kana ve kĩndũ kĩmwe kĩkĩkĩte Kenya kuma ĩla yoosie wĩyathi. Ve mũndũ ũũngamaa ũsumbĩ na vai sua waasinda. Na ĩvinda yonthe asindwa, vatiliwe ũvindya ta andũ angĩ masindwa, we endeeaa na kũthokoa nthĩ. Kũu nĩtũũmũkũlya mũtongoi wa Azimio Kenya Kwanza, Raila Odinga, ũndũ andũ angĩ masindwa makũtũlĩa, netĩkĩla ũtongoi ũsakũawa nĩ Ngai, na asindwa akũtũlĩa, tondũ nasindwe nĩ Ruto. Ruto avw'ana Ndaviti, kamwana kanendĩthya, koka ĩmwe ĩmwe, kosa ũsumbĩ, Ngai alete mwana wa Yese ũla mũkũũ. Netĩkĩle nũsindiwe, nũndũ andũ angĩ ala manasindiwe monthe mathũmũie matolonzela andũ. Akwĩnũka ekolonzela andũ. Nũndũ kĩnene kĩĩ kyake nĩkyũthokoa nthĩ na kyanzĩa kũtumwa nthĩ ĩĩka syĩndũ ĩtaĩlĩte kwĩka. Ũvoo wa kũtũmĩa polisi kũlũngany'a na andũ ma Kenya ala ũkengete. O kavindanĩ kau, ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa aka nthĩ yonthe, Mbai nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvikĩte na kũnenga amwaitũ ĩvuso ya ũtongoi silikalĩnĩ ya Doctor William Ruto, vala aweta aka nĩ ma vata na nĩmaĩle ũnengwa myanya ya ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Sasuo nĩ mũthenya wa iveti, International Women's Day, na nĩ mũthenya wa maana nũndũ iveti nĩsyĩthĩawa na mwanya wa ũkomana vate na agenda ĩngĩ, o mo kũkomana mew'e mũyo, mananĩe maũndũ moo. Nũmwe vaa nĩnĩthoketw'e International Women's Day ya Mũtitũ sub-county, vaya Mwĩtĩka, na nĩvo nendete. Kĩla nĩsĩ, na kĩla ndonya ũneena kya iveti, nĩ mũvango ũla wa Ngai wĩkĩie ivetinĩ. Nĩnĩsĩ twĩ na iveti ũtongoinĩ, na sitongoetye nesa, na kĩu nĩ kĩndũ kĩla nĩsũaa mũno. Ĩndĩ ve mũvango wa Ngai wĩkĩie ivetinĩ special. Ngai nĩwĩkĩie ivetinĩ mũvango, kĩndũ kya mbee, kũmĩĩsya mĩtwaanonĩ. Mũndũũme ndatwaĩka atw'ĩka kĩveti kya mũndũ akathwa, asyaa syana, akũĩĩa mũndũ. Ĩndĩ iveti nĩwonaa kĩveti mũndũ mũka ũtwawa na akũmĩĩsya ũtwae, akwea syana, na in case mũtumĩa etwa, kĩveti kyu kĩkũngamĩa mũsyĩ ũkũngama. Lakini mũtumĩa ake, kĩveti kĩketwa, ndatĩka ona syĩthele 5, mũsyĩ nũvalanĩkie, mũtumĩa ũsu nũtwaanie na mũsyĩ wathaĩka. Mbai na ũla wanyaĩĩkye ilovia sya mbasarĩ wodinĩ ya Sombe Mwĩtĩka ya kĩmanza kya silingi milioni 50, nĩwathingĩlile ĩseso yĩĩ yĩtwaiwe kwa nzĩa ya ũw'o na ũmĩlu nĩ kana kũvikĩĩa kĩla kana ka mwene nthĩ. Vaa Sombe kũ launch kũnengane kwa bursary sya syana sitũ sya masukulu, twĩ na milioni 50 ila twalekya suo ithi andũnĩ. Committees sitũ sya bursary, assistant chief na chairman wa kĩla sub-location me ĩvano nĩmavokea forms sya andũ moo, nũndũ forms tũnenga andũ mana, na tũ balance wĩthĩe kĩla mũndũ nĩ enũka e mwanĩe, na tĩkwĩka kĩndũ valasanĩ vandũ open, wĩthĩe andũ menona ta ve kĩndũ kyũsovesw'a ũtee vandũ. Andũ amwe matiĩtwe na angĩ mosovya. Kĩndũ kĩu tũtenda openly, o ũndũ tũnakũnĩaa sokonĩ mũthenya. O na ũu wĩ vo, Mbai nĩwakũlya silikalĩ kũkunĩkĩla nzĩa sya kũkusya kĩw'ũ ila itw'ĩkanĩte ũkanganĩ na maianĩ manene vaa nthĩ ya Kenya, na kũkĩnyaĩĩkya isionĩ sya ĩlembeta ya Ũkamba vala vethĩĩtwe na mwoo wa kĩw'ũ kwa ĩlungu yĩasa yu. Ve agenda twĩthĩĩtwe tũneenanĩa ya kĩw'ũ, na nĩtũmenanĩtye kuma ĩla Kenya yoosie wĩyathi. Na ti agenda ĩkwenda kwĩkwa o kawaida. Kĩla kĩtumasya suo tũneenanĩsye ũvoo wa kĩw'ũ nĩ kwĩthĩa agenda ya kĩw'ũ ĩneenewa kawaida, yosawa ta kĩndũ kya kawaida. Nĩngũmwĩnzĩa silanga, nĩngũmwĩnzĩa boo. Nyie ngakũlw'a na nĩngũtavya mũsumbĩ, ethĩa no tumie reli Mombasa, yathi Naivasha, na yathi Kisumu, reli kyuma, kyume Mombasa, kĩvĩte vu kw'onthe mpaka Ilovi, kĩi Naivasha, kĩthi mpaka Nanyuki, no tumie pipe ya kĩw'ũ ya inji 20 ĩkũuma Mombasa, ĩkũuma Kisumo, ĩkoka mpaka Kitui. Nĩtũkosite yu iw'ũ ila Ngai ũseũvĩtye, kĩw'ũ kĩla kĩ Mombasa kyumĩte ũkanganĩ, wĩthĩe no kĩtwitiwe, nũndũ tũnaakie leli, tĩkwaka pipe yakyo. Mauta maumĩte Mombasa kwa oil refinery, makoka mpaka Ilovi na pipe ya kyũma. Ĩmaanisha kĩw'ũ no kyumwe Lake Victoria, kĩkoka mpaka vano, andũ maitũ manywa kĩw'ũ kĩtoneenanĩswa. Mbaĩ yenda ngalĩko ĩla ĩvikavikie na kũnenga silikalĩ yanya ya kũthũkũma Akenya no kana mavikie na kũvikĩwa nĩ maendeeo ũndũ ũla vaĩlĩte. Ndilivoti Ngũmbaũ TV kuma Nzombe ĩla ĩ Kitui kyumĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Titus Kavinga wa Mũtuku.